Y de La Voz nos vamos al mambo. Si a usted le gusta el mambo, cheque lo que sucedió en el Zócalo capitalino. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Un ritmo contagioso ambientó el centro de la capital del país, el mambo, originario de Cuba y cuya popularidad inició en 1948, movió a los capitalinos esta tarde. Pues nos hace falta el señor Cara de Foca Pérez Prado. Hombre, creo que el mambo, sepamos o no bailarlo, pues sí te mueve, ¿no? El evento inició en punto a las 6 de la tarde bajo el cielo nublado que cubría la explanada del Zócalo capitalino. Gente de todas las edades se dio cita dispuesta a bailar. Pues porque mis nietos están en la orquesta y venimos a verlos. Uy, imagínense los años de nosotros, ¿verdad? Pues me vieron cómo estaba yo. Recuerdos. El mambo número 8, el ruletero, el mambo del Politécnico y Qué rico mambo fueron algunas de las piezas interpretadas por la Orquesta Filarmónica Juvenil Armando Sayas, entre otras orquestas, como parte de la clausura del 33º Festival del Centro Histórico. Tarde de recuerdos y baile fue lo que vivieron los capitalinos este domingo. Con imágenes de Joel Arias, Erika Sandoval, 21 Noticias.